Malawi Today. Breaking news, nkhani imene yangotipeza kumene ndi yokhuzana ndi a Shadric Namalomba. Iwowa akuti apulumuka ku ngozi ya pansewu, makamaka ya galimoto. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Nkhani ikuti nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba apulumuka ku ngozi ya galimoto pa Mthandizi m'boma la Ntcheu. Malinga ndi wofalitsa nkhani wa a Namalomba a Cassim Aubi ati a Namalomba ndi ena onse amene anakwera galimoto imeneyi apulumuka ku ngoziyi opanda kuvulala kwina kulikonse. Malipoti akusonyeza kuti ngoziyi inachitika pamene oyendetsa njinga anangooloka msewu mwadzidzidzi kupangisa kuti driver amene amayendetsa galimoto ya Namalomba achedwe kupanga chiganizo ndipo a Namalomba komanso onse amene anakwera mgalimoto imeneyi apulumuka opanda kuvulala kwina kulikonse koma uyu amene amayendetsa njingayo wavulala ndipo padakali pano akulandira chithandizo ku Ntcheu District Hospital. Ngozi imeneyi yachitika ndithu chaposachedwapa. Izi zikungotipangisa ife kukhala anthu osamala kuti tidziwe kuti tizikhala anthu osamala kwa oyendesa galimoto komanso oyendesa njinga pa msewu chifukwa moyo nkamodzi. Tili pa nkhani yomweyi, ku Nyumba ya Malamulo kukukambidwanso nkhani yokhuzana ndi ngozi za pa msewu makamaka zokhuza anjinga zakabaza. Malinga ndi zokambirana zomwe zikupitirira m'Nyumba ya Malamulo, aphungu afunsa mafunso nduna yoona za mtengatenga, a Jappie Mhango. Ena mwa mafunsowa anachokera kwa phungu wa Chitipa, Chendo, kuti undunawu ufotokoze zomwe ukuchita pothana ndi ngozi zomwe zikuchitika chifukwa cha akabaza. Phungu wa Dedza Mbudzi nayenso anafunsa undunawu kuti ufotokoze chifukwa cha kuchedwa komanso kuyimitsidwa kwa makontrakitala boma likasintha. Poyankha zokhuzana ndi nkhaniyi, nduna ku undunawu a Jappie Mhango yati pa nkhani ya kabaza akugwirizana ndi maunduna ena pofuna kuthana ndi vutoli. Ndunayi inatinso boma lapereka ndalama kwa ma kontrakitala kuti ntchito za misewu zisayimisidwe kuphatikizapo wa Crossroads mpaka Town Hall ndi wa Area 49 kungopherapo mphongo makamaka ku ngozi za pansewu zimene zikuchitika padakali pano chifukwa cha akabaza. Nkhani imeneyi inalowanso m'parliament. Ndithu ngozi zilipodi ndipo zikuchitika. Kuti mupite kuchipatala mukapeza ma cases ambirimbiri a anthu amene akuvulala chifukwa cha ngozi za njinga zakabaza, za moto komanso zakapalasa. Makamaka za moto ndi zimene zikuchulukira kwambiri ngozi zimenezi. Nde nkhani ndi imeneyo. Magulu okhudzidwa anakumana ndi mabanki komanso opanga ndondomeko zosiyanasiyana ku Lilongwe pofuna kupeza njira zatsopano zopezera chuma chopititsira patsogolo ulimi. Ngakhale kuti ngongole zayamba kuperekedwa kuchokera ku gawo la zachuma, alimi akupitirizabe kukumana ndi mavuto omwe amachitika chifukwa cha kusakhazikika kwa gawoli. Grace Alinafe Makawa ali ndi ripoti ili. Polankhula pa msonkhano omwe anthu osiyanasiyana mu gawo la ulimi anali nawo mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona zamalonda komanso zokopa alendo Simon Itaye walimbikitsa mabanki kuti achite kauniuni omwe ungathandizire kuti alimi asasekerezedwe popeza ngongole zomwe zikufunika kuti apititse zokolola zawo patsogolo. Kuti pali boma lina lililonse limene lilibe mashini amene kuti anathandizidwa mumagranti osiyanasiyana agriculture aja ananena za agricom. Agricom ili ponseponse. Panali agricom yoyamba, pano pali agricom yachiwiri, tikubweranso kutsogoloko kubwera project ina kuitcha mthrive. Zonsezo nzokuti zikufuna kuthandiza alimi, zina zoti zithandize amene afuna kuchita export komanso zina zokuti athandize, muchizungu timati import substitution. Mawu ake, wapampando wa bungwe la Bankers Association of Malawi Linus Mkungula wati dziko lino lili ndi mfundo zolimba zoyendetsera ulimi komanso malonda, koma zambiri sizikwaniritsidwa. Khumbo lathu linali kuti zimene akuchita panopo zidakapitabe patsogolo, zikhale zazikulu kwambiri, kuti dziko lathu lino likasinthe kupyolera mwa alimi amene angapereke upangiri ku dziko komanso amene angapangitse kuti ntchito zipezeke, chifukwa choona kuti chuma cha muno ku Malawi chili munthaka. Mtsogoleri wa bungwe la alimi m'Malawi muno, Amanesi Ngoma, wati msonkhanowu ndi bwalo lomwe limalimbikitsa kukambirana pakati pa mbali zonse ziwiri. Amene amayendera anena anduna aja mu speech yawo kuti sitingakhale popanda, sitingapange malonda popanda alimi. Inde, tikudziwa kuti boma lapereka danga kuma project ambirimbiri, koma project yayikulu imene tikufuna tipemphe boma ndiyopanga kuti alimi akhale ndi access kapena akhale ndi kuthekera kupeza ngongole kapena ndalama zotukula mabizinesi. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu wakuti "Kutsegula luso la bizinesi ya ulimi ku Malawi kudzera mu chuma chokhazikika". Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve akuiloza chala kamba ka ganizo lake lopereka ndalama zokwana 1.5 billion kwacha kwa wachiwiri kwa mkulu wake, a Henry Mathanga, kamba kowabwezeretsa pa udindowu. Akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso kuchita zinthu poyera apempha bankiyi kuti ifotokozere Amalawi mmene adawerengetsera kuti ndalamayi ifike poterepa. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Amene amayankhulira banki ya RBM, a Boston Market Banda, adasimikiza kuti aMathanga apasidwadi ndalamazi kamba kakuti iyi idali mbali imodzi yomvera chigamulo cha bwalo la milandu yoona za milandu yokhuza apa ntchito, malinga ndi mgwirizano umene udalipo, umenenso mkulu oyimira boma pa milandu komanso amene ankayimira aMathanga adasayinirana. Iwo adati malinga ndi kalata yochokera ku bwalo la milandu imene mbali zonse zokhuzidwa pa nkhaniyi zidagwirizana, idanena kuti aMathanga atengedwe ngati kuti sadachotsedwenso ntchito, kotero kuti amene akupasidwa ndalama zawo za malipiro komanso zina zapadera zimene amayenera kulandira kuchokera pa nthawi imene akhala sakugwira ntchito. Kumayambiriro kwa chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika adasankha aMathanga pa udindowu. Pa nthawi imene aMathanga ankawasankha pa udindowu, nkuti iwowa atasumira banki ya Reserve ponena kuti idawachotsa ntchito kamba kakuti idawatumiza kutchuthi kuyambira chaka cha 2020. Koma kuperekedwa kwa ndalamayi kwadzetsa mpungwepungwe, pamene anthu amene amayankhula pa nkhani zokhuza ulamuliro wabwino anena kuti banki ifotokozera Malawi pamene ndalamayi ayiwerengesera. Mkulu wa bungwe la CSAT, Awire Kambwandira, ati kuperekedwa kwa ndalamayi kukupereka mafunso pamene zonse zayendera. Iwo ananena kuti ngakhale kuti banki ya RBM yachita izi potengera chigamulo cha bwalo la milandu, Amalawi nkoyenera kuti awafotokozere bwino pamene zayendera kuti ndalamayi ifike pa 1.5 biliyoni kwacha ndipo Ntchito yopanga shuga ku kampani ya Salima inayamba mwapendapenda pamene makina amaonongeka, koma pakadali pano zonse azikhonza. Bungwe la Maseko Ngoni Heritage Trust lati likufuna ndalama pafupifupi 180 million kwacha kuti mwambo wachikhalidwe wa msangano wa Maseko Ngoni wa chaka chino utheke. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, mlembi wamkulu wa bungweli, Impi Kandi Padambo, wati pofuna kupeza ndalamazi akonza zochitika zosiyanasiyana monga mwambo pa 21 August ndi mpikisano wa masewera a golf pa 22 August. Kumwambowu, omwe udzachitike kuyambira pa 31 August mpaka pa 5 Seputembala pa bwalo la Gomani Chikuse Memorial ku Ntcheu, kukuyembekezeka kufikanso nthumwi zochokera ku Zambia, Mozambique, South Africa, Eswatini ndi Lesotho. Apadambo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Jimmy Chazama. Bajeti yathu chaka chino ndi 180 million, koma poti zinthu mwina zikukwera, mwina zidzapitirira pamenepo, komabe timafuna kuti tipeze ndalama zosachepera pamenepo, mwina ingakaita ka 200 million. Komabe ikafika pa 108 million, ndipo tidzakhala ndi mwambo wabwino ndithu, wopambana kwambiri. Tidzatha kusamalira alendo athu onse amene tikuwayembekezera. Msonkhano umenewu, tidzatera kale kuti tidzayamba Lolemba, Loweruka padzakhala pa 5 September, pamene takonzekera kuti padzakhaleno pachimake pa mwambo umenewu. Tsiku limeneli ndi kumene kumabwera alendo oyitanidwa, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino, zikamkomera kuti abwere, ndi akuluakulu a boma, Amene amabwera alendonso, alendo amene achokere ku South Africa, ku Eswatini, ku Lesotho, ku Tanzania, ku Mozambique, timabwereka malemba makalata wathu. Timafuna kuti adzakhale pa tsiku limeneli chifukwa ndi tsiku limene limakhala kutsira zonse pa mponda chimera. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Magulu okhudzidwa akumana pofuna kupeza njira zatsopano zopezera ndalama zopititsira ulimi patsogolo. Akatswiri ena ati sakugwirizana ndi ganizo loti Reserve Bank ipereke 1.5 billion kwacha kwa amathanga. Ndipo mu nkhani zina, kusinthana mawu kukupitirira ku Human Rights Defenders Coalition, HRDC. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.